Areglo temporal pa benefisio sosial pa desempleo ta un areglo ku nos ta bai kuminsá kuné pa personanan ku bira desempleá inboluntariamente. Tur persona ku tabata òf ta risibí un salario ku ta biba na Boneiru, Saba òf Statia ta bini na remarke pa e benefisio aki. Un persona ta bini na remarke p'e ora ku e pèrdè su trabou kompletamente. E no mester ta e persona kousante, e motibu kousante ku el a pèrdè su trabou i tambe e mester a traha den e último dies lunanan promé ku el a pèrdè su trabou por lo ménos 26 siman pa e por bini na remarke di esaki. Un ehèmpel di un persona ku pèrdè su trabou inboluntariamente ta un persona ku tin un kontrakto di un aña, anto esaki a terminá, anto nan no a ofresele un prolongashon di e kontrato. Un persona ku hasi su aplikashon anto esaki wòrdu aprobá ta haña maksimal 3 luna di benefisio serka nos. E montante pa luna ta wòrdu kalkulá pa kada persona individual, pasobra nos ta bai konta tur e entradanan ku un persona tin mensualmente, anto di esaki nos ta kalkulá 75% di dje pa nos por yega na e montante ku e ta haña pa luna. E areglo ta drenta na vigor 1 di yanüari 2027 i e petishon por hasié serka nos na unidat di SZW. Tur persona por subi riba nos website ku ta www.rijksdienstcn.com. Nan ta bai riba e página di Asuntonan Sosial i Labor. I nan ta bai na e página di benefisio temporal pa desempleo. I nan por lesa tur e datonan einan. I tambe mas den fin di aña nos lo bai bini ku un kampaña di informashon pa duna mas informashon tokante di e areglo aki.